Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nang kili bom a problem aku nang kili jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen along ri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut banghengi ke lage ring verjilang hai itu akhei lepen along ri abang schedule ke karbia pandet kali lage all tribes pulo lasinon ke ilitum ke karbia tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akhei tum manta tribes atu mange hang det nang ye potlo mo phi unji pusimathalo sik schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang suhut na chomang atum ametang independent kingdom do halang lefos im khat ar doloi pulo halatum anda independent lasi halatum khasi bajaintia atum abang independence outside India alatum kecibiji pan aning hang ulang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatum independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend JJM Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dolo lansi alang litum khasiatum India lo dunanak puke kroicot nonta khasi isia section thidum section dum ke Reverend JJM Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun det apot la pen ke Reverend Galilo AZ Fizo la pen Reverend JJM Nichols Roy ang bong cingki pik le itum India lo dun nang ni pulo la AZ Fizo bangke athema aprang man ta itum independent pulo Nichols Roy tapu aprang man ta itum independent lo seta non ke itum problem bangke ar lo dodun kok ila India ar lo dodun turong si ke me pobon amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pene cingki amat si to tang te itum atelong akaprek le damana mu nang tum cumang khasiat tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not hala cumang khasiat tum long pula te hala dakke la sohut itum karbia tum ke arecho kaprek te ma seta hala dak ili tum a treaty do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we baida po long non aning kan wang ta Februari ciklu ko we baida claim bom lo hala so a treaty pen o masih ilitum khasiat tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiat tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodun kok apike hala la history bang choi kiba kalang iklo hai la da chathanik nang postam specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la sis da si ethan et un eti alam mang hadi nang litum jong heleni panthan et tu pusita than et un elo lage athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko ano kang tang ding hala la si na tum sik schedule long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke Article 2 Clause 2 pen sige man pula hadi
Jong si artikel pen ke man pulo tang tehdi ilitum law selam anta as per the power given to us by article such and such padak tokji non six schedule along hala tokti athema article penle six schedule ke man kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bija pansi article 244 clause 2 along ke talk hadake we will make six schedule badak tokti the six schedule ateng ben si claim puk puana hadai pu six schedule doyat lu aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pitlo constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apija porlo declare that apisi man je porlo la han dak tok that ji non schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokti lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo man ke than ke joy ke ja phan lo complicated bostu ke than ke joy ke ja phan si la son ke pan la sinilita ke than ta half sadin itu manang pidat lo pui hai hala autonomous po chini ne dat ong si ba chini ne mene hai ko pusi ka chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okora pasi tok lo pen Indian Army atumta extremely low pusi the level of awareness is extremely low body la po anante lagi tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous puta ke pia bos tu lo mata chini deji la si Allah mabang halaso otonomi nang pidat abang ke laki abinong ke itum adet sinang kim pidat lo nang kim pidat kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa chikim lasi order bang nang pidat lo provision bang ke na six schedule paragraph 1 along masin nang pidat and talk that lo halaso ateng ben si itum claim lo la pot si six schedule bang ke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thom do halada paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lute nonomat ke India president ilitum six schedule arlo nang interfere dunun e yung si India president da na interfere dunun e pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman po ala abangke la ke itum long li alam long li la pen forest la pen isi kopia mang majong dolang ho la bang itum pan primary education talo la ana bangke itum aprang inherent subject laga aprang pen itum manang pidat lo hala bangke hala ihui an ke itum ke claim ke state aja kong ben si itum claim bom lo non long lia lama bang along tinta nang tum aron chiselam nun pupu jong si akaprek a state kalite ko si long li aron ka chiselam unpo ponchayat apan ke nang tum aron chiselam nun puning hok ta tokti ponchayat tum aron chiselam un e six schedule tu mangke six schedule area tu mangke aron halada ke tok an kep lo ner kep lo ne thuge aron che selam un lang der non lage na itum ka de ta la si dak labang so discussion long nang ke lang dun atum an banang karju dun tum an ge di ke me nei ke nili lam da arju je der non la ka de lam da arju je der non six schedule lam ke por hever non nang me thang se chini pu nage nang me thang se chini bo mat lo nang por heri pu na pu don po dei aku six schedule kita phala constitutional law masido an ling na tu do ke di apian na tu hada masido
6 schedule akaprek ta dolang nam don la pen HAD tum da hu di si publish lo I check bag do akethe 6 schedule non ko nalo ni do ta hilaria department long doji how da reprint to that non por hewer hen lo niliman ta chini nele por hewer se chini chorle la ka chini anta la potsi la ke ka chini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thu ke chini ing tung lo me sen lo la si 6 schedule hala paragraph 3 along punon de long le alam ala ayah tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non elitum land and revenue law of Carbianlong Autonomous Council abinong ke silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sigi pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di alo anta laga chairman si sohi je pi non ke hada ke secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po ke itu mala la helge peking nun dak po na thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hot pen nang je 15 minutes sang bong nang lipan ke thoma question ar ji chop ni petang ka do ka be pen ni pedang det po la solaman sin ning che chot along apre ke ning yeu ni lo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke enahut hadak provision po along ke tok do state government po kipu adim an ke autonomous district council pule chininon po hadak ke tok do lapen ke DC po kipu anadim ke revenue officer pule nang tum chininon po ya ortho ke pilo council is Carbianlong Autonomous Council is equal to Assam government. Alolong ipudo. Anke enang litum ajak kong ave pu bom yelang mante. Ajak kong idolo itum. Muthi itum che utilize tektedet bom lo. Lapen nang kapasik sakdun tum tadu ahok lo. Athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government kematidi. Amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum pan pheri po aron ke ve governor ke itum council akam an ke paragraph 20 BA pen si claim nang ji setan la tum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka pheri po an ke hala claim dun de titi an ke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei la si nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello lapen number 2 ke lage 6 schedule kapang tang lapen ke kang butang jakong anako che end to end nang ji 6 schedule pan la hello non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to end pupusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke at par mane pache homan det pupusi pu dei ang lage itu along rila pen akhai ke kivira kam lo bolage amune ke thithe de je hadi thithe hai seta itum lage itum det po hisab ke lage kivir lo ente ke plang ye la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala raj kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dulu APHLC pen a suggestion tok dead lo hadak nili ki tok pot masih hadak dokok bipon kok lo la tumta setan non lo ka selam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawe to dead lo la pen ke ponchat pen paching bar dead po council bangke la son si ketok la si itum mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing nexoy nang yalam takali Richard de prop nang yalam takali labang ke itum life and death question pusineli chini labang ke lasi laan sining ye chot lo ke di akar do olang hai seta laan sining ye chot lo dei
te puthot non si karjuji dolang labang ke karbeng long long regional party ke hu SCC hu dolo la sopi ke regional party regionalism la sormu bang ke avidar sonji theklong lo lason kabiya jir ding lo non kona ningkan lo ne la sinon nangli tum ke si regional party lo regionalism la so sentiment ben sinali tum la so isu ben si klemik bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nangli matha damma a future the regional party atu dakar benglong long especially Jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long rige kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si EPHLC ke jeplang ilo Captain Williamson sangmata Congress minister halabang suhud Congress a Minister Hill Area Department a Minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hanglo niliputa dun krilo 1960 aning kan niliputa dudun lo hala APHLC ke former nita hadak si dudun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipuwa mata ay hala tung kopya po si Congress pen kasi ulo ante Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum hang nang pon pede jige non litum India block along meeting dolo ladak national level lo body hadak nilige do nilige jata ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbi Anglong a Congress leader ki nuta dunde hada ke papitun dalong li hada la sonsi ilito ma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang dia mata tek serabang alang li ni tum panang pulo ne tum ke dam long li punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang tete ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningje dam jia bang ta ave ni tum yung si national party tum chot pulote ili hala tum ningge dam lo man ningge dam de mata ili chini dunde bang paningge ta long le di paningge long si tala nang la ningge non la hen lo de pukogi nang da ningge long le lo la si ni tu regional party la ke chepang tang vek nangi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tuke ako a vek pulote la ke det ke kivir la Suruik lo lasi non nang li panja semet pet nang kar jugang tung mangalai kalau council along water lease lapen to trading license to non-tribal taho lason taksi land rights to tribal people in 6 schedule area pula so lahai puthak bang penangan keklang doi glo la sinang li la support kopi mathai ginang li opinion council unan ke nang request lo unan ke mana compress ji pitiek nahi pula itum pan autonomous district nang silam pelo paragraph 1 pen la autonomous district komat lo kasolai po latung ka solai ji ka cari ji ke autonomous council sila manak pusi article 1 along clause 2 along di ke dola clause 2 along autonomous council silam det la ande autonomous council ke command lo hala dakta akam ke claim po la masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang silam pipelo atima autonomous pedang der lokedi emetang se silam nang po la play la itum emetang itum banjak kong nang PG apansi paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tum aningke hangateng benle election da pedonon voter list da nang tum aningke hangateng benle salam non wala dakepu clause paragraph 2 sa paragraph 7 along clause
subparagraph 6 detail talk edlo subparagraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke komatsi vote pilong yima komatsi election tur long yima lahei hui anta nang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum handa pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi atema tribal area pukok loke adeta masih tribal atuma pan pukok loke ante ane tribal area jong si kacepahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC atum si cepahem pukok wedi bang MSC pulo te lage oto kalidet loke di emetang kalidet loke di ala itum emetang kalidet kaceplang ike itum hala fundamental law itum keselam nangi ke paragraph 2 sub paragraph 7 hello silam lo te governor pan kilo nangita paragraph 20 BA pensi lo nangji lapen BA pensi ke doan council itum kaselam law an ke BA pensi lo et nangi hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok hala dak ke tok along la paragraph 2 sub paragraph 7 alam ta hadak tok lo hada la hello la selam lo te an ke itum otonomi dopo non ke avelo non otonomi itu mah data bang pon et lu hauragata ne kikoi pelang pi keroni da bang pon et lu bukayan da bang pon et lu deu panita itu mlong ve non ke la son nang pan ceplang dang lu athema itu mah ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke bang pas bang pansi pas selam rong ke cengko ke itu metang si claim anta dei ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap sahut itu councilor lo election branch dolang halaban su non gal ta vedet lo la hello trading license, land rights. land rights ke pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph 3 clause 2 body clause 1 ne clause 2 lo ne la pen e along body ya EGF la son tom along si itum law silam nang ipu ketok do itum no anda silam le det lo Choroik lo. Lasi nona bang ke question answer kini bang bang Tom bang Tom lapu lapu ตอนนี้ยังพลังพอ lapu yo nalo speaker hapu PSLC mate independent ken party atum sukidam tang council election ki jutpen chikleon trokang bong council re-election doji pusidi pulo laselang so chikleon trok pleng plechot lang ba kathara sanghu posisi kar yipu isialang bang yalang litum pulo high court ta case piat loke pu lasela bang so high court ko pia potse case par sudam dedet ma ruling BJP atum tong khang check ma mate alang litum bang contradiction ma tong khang check ma la dak nilipan nang karjo long ke hala ave anta kali thela lagi nili thak thepin da cho dak ave je next lapu yo Kathar sangho phan karjuji lam theke lapu hila alangli election appointin election ki thudun agenda kaprek alam specific kaprek. question Number Kopisi one karjuji. is very important question alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council ja kong wepin lo number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo lai silo isipen bangke la longlei phelang ja kong wedet lo alangli pulo phuluni circle ta nogo pondet lo lapen difu circle specific pilo nang li karjukang tungke pilo question bang question bang la dak ave ke hodi lai to ave lagi next jo lapu terang sango jo la dak ave hu lagi lapu terang sango lapu la nilipan na pe jingje toy along pen lenar yunon hu kale karbinglong non dogoma sarkar phan nang li kali lapu pi please jakong obedet council jakong chirui lapu niri phan nang dak niar ju ne paninge toy te det ju next ma phan lo to ni leg na
Kalau Francis. dakating masih punai ke di. Kali question answer ke nang li pan doig ji lake. Mesti ta dakating ben lo ke ken. non ma to Kalang lo la so ting ben nang po. Nilimen khorsing terang sukur pudapu la se jai kathar sarphan karjui gelo phela non la mo pe nang lagi pula related dak pini itu topik pusit pula wa phir same nang li tokso lapen nang li rong rubalong pilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong Direct question long le dami kon. Direct question ke la hello. Election tin le wang se dame nale tum chepete don po. Chepete don delo polo dangte nale tum remde po ke hai bang ke dak BJP hai po. Hai delo polo ta ko rarang no nale rutuk po bongo sena tum hai de. pathi kheng nali Laso specific pe questions Lagawi dah bongo sen alam dah we. ako kali nang li phila long ni je lam sin ni nang ka. Terang Oh hala darke hala ka long prek lo. Non dakaning ye nang yalam se arjun nang di. next malo Ako dolang Avelo bang thomel. bang samal Song pro karlo tum ka chitok along lata non tenge 26 constituency Reply pa open for all lapen nong long rike babang ke open for all si joy po ta tasika ju itu Lagi dak abe det jo kopula. আচ্ছা কাথার সভানিলি সি আলাম কার্জুং তু মাংলা ল dang le lo jogi lo bang som tang lo apor we lo ha Non pan gali bo mo bang. Nang li. อันนี้ฮะละดักตุปีกับพุทธังมัวบางตุปีกับลีเดนมาติละสินอนบางบางทอมนิจิละอารอนมันนัดเต็งเก Oi la topi ting le nang ning nang. กันนี่ละสินิลิการจุง penilis ตมังกันละ penilis ke hai tum Eh. batai si ning je te non batai ke permission piu ni lo la si penilis tum ke ning je tang lo pote jogi lo la si non mang ke nang li peni pui hilang ma kata so Pupilo. Pupilo. Ke jut lo. Dek. Atau aporta velo pula. to ente nang li pan churik lo Oh. nang si tong du na pot then ha